Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъ абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдианал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахадон телеуынынады уагъд ӕрцыд тымбыл фынг нӕ республикӕйы паддзахадон хӕдбардзинад акт райсыны фӕдыл. Нӕ университеты паддзахадон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ дипломон куыстытӕ бахъахъхъӕд ӕрцӕудзысты рӕстӕгыл, фӕлӕ сӕрмагонд графикмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй 109-ӕн арӕзт ӕрцыд тесттӕ. Уыдон иууылдӕр равдыстой ӕппӕрццаг фӕстиуӕг. Хуссар Ирыстоны нӕй коронавирусӕй фӕрынчыны ног цаутӕ, хъусын кӕны Югосетпотребнадзоры комитет. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры ма ис 14 адӕймаджы. Сӕнӕниз сты 22-йӕ. Суткӕйы мидӕг арӕзт ӕрцыдысты 109 тесты. Уыдон се ппӕт дӕр равдыстой ӕппӕрццаг фӕстиуӕг. Дыууӕкъуырион карантины сты 135 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны та 26 майы онг коронавирусӕй рынчынты нымӕц схызт 2755 адӕймаджы онг. Хӕдзары карантины дохтырты хъусдарды бын сты 1238 адӕймаджы. Медицинон хъусдардӕй ист ӕрцыдысты 6126 адӕймаджы. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы абон уагъд ӕрцыд тымбыл фынг, уым ныхас цыд нӕ республикӕйы историйы иууыл ахсджиагдӕр документтӕй сӕ иу хӕдбардзинад акт райсыны хъуыддагыл. 1991 азы 29 майы Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Совет райста ацы сӕйраг историон документ. Ацы хъуыддагӕн бындур ӕрывӕрдтой уымӕй размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ, кӕцытӕ нӕ адӕмы хъысмӕт фӕивтой бындуронӕй. Тымбыл фынджы хайад райстой 28 азы размӕ ӕрцӕугӕ цауты йӕхӕдӕг хайад чи райста, ахӕм адӕймӕгтӕ. Уыдон та нын радон хатт нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, Хуссар Ирыстоны адӕм цас зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, цас ӕнаххос адӕмы туг ныккалд ӕмӕ нӕ сӕрибардзинады тыххӕй цы аргъ бафыстам, уыдӕттӕ. 1992 азы 29 майы нымад цӕуы Хуссар Ирыстоны хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн бонтӕй сӕ иуыл. Уӕд Гуырдзыстоны нацистты стыр ӕхстыты бын скъуыддзаг цыд ирон адӕмы хъысмӕт. Нӕ парламенты фыццаг ӕрсидты депутатты иумиаг фӕндӕй ист ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинады акт. Фӕстӕмӕ акӕсгӕйӕ абон мах ӕмбарӕм, уӕды рӕстӕджы райсгӕ уынаффӕ ӕмӕ ӕндӕр хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн фӕндтӕ раст кӕй уыдысты. Уӕд дзырд цыд адӕмы мӕлӕтӕй аивӕрзын кӕнын ӕмӕ наци бахъахъхъӕныныл. Я был членом секретариата Верховного Совета, я сидел на первом ряду, это хорошо помню, когда вот документ проголосовали. Кстати, со мной рядом сидел тогда вновь назначенный премьер-министр Тезиев. Вот буквально 28-29 правительство утвердили. И я прекрасно помню, вот когда проголосовали, весь зал встал. И стоя аплодировали. Вот вы говорите, где-то подписи. Да. А, кстати, часто некоторые выступления прерывались из-за канонады. Тогда же микрофонов не было. Выступающие. 2 дня же сессия проходила. Рахӕсгӕ уынаффӕ рӕстӕг ӕмӕ цард сӕхӕдӕг ӕрӕвӕрдтой адӕмӕн сӕ разы фарст ӕвӕрд цыдис цӕхгӕрмӕ. Абоны хъуыддагӕн дарддӕр аиргъӕвӕн нал ис. Сом байрӕджы уыдзӕн ӕмӕ фӕсмойнаг фӕуыдзыстӕм. Ацы хъуыддаг ӕмбӕрстой адӕмы ӕвзӕрст лӕгтӕ ӕмӕ райстой иунӕг раст уынаффӕ, кӕцы бындур ӕрӕвӕрдта нӕ абоны паддзахадӕн. Ӕцӕг у, бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд, фӕлӕ уымӕй нӕ адӕмы бацыд царды ныфс. Уымӕй мах аккаг ӕмӕ ӕмбӕлон дзуапп радтам Гуырдзыстоны национал-шовинисттӕн. Зыдтам ӕй, нырма нын разӕй кӕй уыдзӕн зындзинӕдтӕ, фӕлӕ сӕрибардзинады тыххӕй цӕттӕ уыдыстӕм уыдонмӕ. Они с каждым разом более изощренные пытки они применяли, и более страшные были войны. Вот с каждым разом это все с нарастающим было. И в 92 году, вот в мае, май был очень горячий, это 20 мая, Зарская трагедия, а потом уже дальше-дальше, и это было страшно, уже вошли в город, когда провозглашали, уже принимали, провозглашали независимость Южной Осетии 29 мая. Это был страшный обстрел города. Хӕдбардзинады расидыны фӕдыл акт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ссис ирвӕзынгӕнӕг. Ӕппӕт уынаффӕтӕ дӕр ист цыдысты адӕмы хайадистӕй. Ӕхгӕд дуӕртты фӕстӕ скъуыддзаг нӕ цыд иунӕг фарст дӕр. Коцты Константин уыд хӕдбардзинады акты текст чи цӕттӕ кодта, уыдонӕй сӕ иу, ӕмӕ хорз хъуыды кӕны уыцы цаутӕ. Для себя мы решили, в принципе, все уже в сентябре 90-го года, что никакого пути назад нет, что есть уже государство, Республика Южная Осетия. Кому-то нравится, нет, но народ уже решил для себя все это. И это спасло, собственно говоря, Южную Осетию. Если посмотреть на бывшие осетинские земли на территории теперешней Грузии, посмотрим вот на Херсегом, посмотрим на Кудыкум. Там нет осетин. Посмотрим на Боржомское ущелье. Там много осетинских семей осталось на сегодня. Да. И это все ждало и Южную Осетию. Дыууын азы фӕстӕ мах ноджыдӕр зӕгъӕм хӕдбардзинады акт райст кӕй ӕрцыд рӕстӕгыл ӕмӕ йын кӕй ис стыр нысаниуӕг нӕ историйы, стыр ахъаз ӕмӕ ӕххуыс кӕй фӕцис нӕ хӕдбардзинад нын банымайыны хъуыддаджы. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марьянӕ, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд Абон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕры эфирты. Цхинвалы районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕджы ныхмӕ баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Уый аххосджын цӕуы стыр ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кӕныны хъуыддаджы. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты басгӕрстыты ӕрмӕджыты бындурыл баконд уголовон хъуыддаг барвыст ӕрцыд тӕрхондонмӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ репортаж. Цхинвалы районы прокуратура тӕрхондонмӕ бавдыста уголовон хъуыддаг ацы районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕджы ныхмӕ. Уый аххосджын цӕуы Дменисы хъӕуы культурӕйы хӕдзары бӕстыхайы арӕзтады рӕстӕджы стыр финансон фӕрӕзтӕ кӕй бахардз кодта, уый тыххӕй. Бӕстыхайы арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой 2009 азы, фӕлӕ абонмӕ дӕр арӕзт нӕма фӕци. Ацы организаци 2016 азы ӕрывнӕлдта бӕстыхайы агъуыст бамбӕрзынмӕ. Уый тыххӕй паддзахадон бюджетӕй рахицӕн ӕрцыдысты цас ӕмбӕлы, уый бӕрц ӕхцайы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ нысанмӕ гӕсгӕ не рцыдысты хардз. Генеральной прокуратурой РИО было возбуждено уголовное дело по части 4 статьи 159 УК РФ по факту мошенничества в особо крупном размере в отношении директора ГУП ЖКХ Цхинвальского района Кутаева Бориса Петровича и прораба ГУП ЖКХ при администрации Цхинвальского района Джиева Виталия Руслановича, который был прорабом непосредственно на данном объекте. Прокуратурӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ уголовон хъуыддаг баконд ӕрцыд паддзахадон ӕдасдзинады комитеты басгӕрстыты ӕрмӕджыты бындурыл. Бӕстыхай хъуамӕ бамбӕрзтаиккой дыууӕ этапӕй. Фыццаг этапӕн рахицӕн ӕрцыд 4 780 000 сомы, дыккагӕн та 4 926 000 сомы. Для установления объемов и стоимости работ Комитетом государственной безопасности были назначены контрольные обмеры на указанном объекте за 2016 год отдельно и за работы 2017 года отдельно с привлечением специалистов контрольно-счетной палаты, а также ГУПУКС РИО. Фӕдагуырд куыд сбӕлвырд кодта, афтӕмӕй Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад цы куыст бакодта, уыдон гуырахст ӕмӕ аргъ фӕфылдӕр 4 милуан сомы бӕрц. Уыдонӕй 2 милуанӕй фылдӕр 2016 азы ӕмӕ 266 000 сомы та 2017 азы. 1 236 000 сомы та бафтыд зынгсирвӕзты ныхмӕ ахорӕн маркӕ Термалюксы аргъыл. Тӕрхондонон бухгалтерон экспертиза ӕппӕтфарсонӕй бабӕлвырд кодта контролон нымайӕн палатӕйы ӕмӕ капиталон арӕзтады управленийы специалистты нымад. Следствием была установлена вина Кутаева как подрядчика и прораба Джиоева. Им было предъявлено обвинение по части 4 статьи 159 УК РФ, то есть в мошенничестве, хищении госимущества в особо крупном размере. Кутаев в октябре 2019 года был по ходатайству следователя был отстранен от своей должности по судебному решению. Что касается Джоева, то Джоев, значит, с 1 февраля 2019 года уволился сам с занимаемой должности прораба УЖКХ при администрации Цхинвальского района и уехал в город Москву. Чертхъоты Регинӕ, Бететы Али, Мӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар Тадтаты Алан арфӕ ракодта йӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕ Алексей Мачневӕн ӕмӕ парламенты депутаттӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы закондӕттӕг органы сырӕзтыл 25 азы сыхӕсты цытӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ республикӕты парламентты ӕхсӕн хӕларадон ӕмархайд дарддӕр дӕр активонӕй размӕ цӕудзӕн. Ӕнусы цыппӕрӕм хайы бакондӕуыд стыр куыст законадон базӕйы сырӕзты фӕдыл. Депутатты активон архайд ӕмӕ профессионализмимӕ закъӕттӕ райсын ӕмӕ ӕвзарджыты чи тыхсын кӕны, уыцы проблемӕты зонынимӕ баст у Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон стабилондзинад ӕмӕ цӕрджыты царды гъӕд, дзырдӕуы арфӕйы фыстӕджы. Дӕуӕн, цытджын Алексей Василы фырт, ӕмӕ ӕппӕт депутаттӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинады, амонды ӕмӕ стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы тексты. Ахуырадон уагдӕттӕ карантины кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ ацы аз ахуырады процессы ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Паддзахадон университеты студенттӕ дӕр сӕ рауагъдон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ дипломон куыстытӕ дӕтдзысты сӕрмагонд графикмӕ гӕсгӕ. Уыдон кӕд ӕмӕ куыд лӕвӕрд цӕудзысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн ацы аз Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ дипломон куыстытӕ бахъахъхъӕнын уагъд ӕрцӕудзысты иуӕй-иу ивындзинӕдтимӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр бандӕвтой фӕлварӕнтӕ дӕттыны графикыл. Боны хайады рауагъдонтӕ фӕлварӕнтӕ дӕтдзысты июны мӕйы фыццаг ӕмбисы, фӕсаууонмӕ чи ахуыр кӕны, уыдон та июны дыккаг ӕмбисы. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Тедеты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕлварӕнтӕ уагъд ӕрцӕудзысты гигиенӕ ӕмӕ санитарон нормӕтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Иу сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ сӕ хъус кӕй дардзысты, цӕмӕй иу бынаты бирӕ студенттӕ ма ӕмбырд кӕна, уымӕ. Организуем экзамены и защиту дипломных работ и проектов таким образом, чтобы не было многочисленных групп. Мы разобьем эти группы на небольшие, скажем так, маленькие группы, и они будут сдавать экзамен и защищать дипломные работы с соблюдением всех мер безопасности. Потому как, во-первых, у нас ситуация с пандемией не такая сложная и не такая страшная, как в той же Северной Осетии, и мы можем себе позволить провести экзамены и защиту дипломных работ и проектов в классической форме. Паддзахадон арӕн сӕхгӕныны фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы территорийыл чи баззад, уыцы студенттӕн та сӕ бон уыдзӕн дистанцион хуызы паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттын ӕмӕ сӕ дипломон куыстытӕ бахъахъхъӕнын. Уый тыххӕй сӕ бавдисын хъӕуы ӕмбӕлон документтӕ. Уый фӕстӕ паддзахадон къамисы уӕнгтӕ уыдонӕй фӕлварӕнтӕ райсдзысты онлайн режимы. Многие наши студенты-заочники, они остались за пределами республики. В Северной Осетии есть, в республиках Северного Кавказа, в регионах Российской Федерации, в других регионах Российской Федерации. Для них мы решили проводить сдачу госэкзамена и защиту дипломных работ в режиме онлайн, то есть дистанционно. У нас для этого есть технически все возможности. Я думаю, что никаких у нас с этим проблем также не будет. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы паддзахадон фӕлварӕнтӕ райсыны фӕдыл, уый тыххӕй кафедрӕтӕ ӕмӕ деканаттӕ кусынц алы бон дӕр. Учеба фактически с марта месяца учеба не проходила, и студенты не имели возможности сдать свои экзамены и так далее. Мы сейчас попросили кафедры и деканаты установить дежурство, чтобы каждый день с 10 до часу дня кафедры и деканаты были открыты, и чтобы студенты, у которых есть вопросы, могли прийти и спросить, задать свои вопросы, узнать расписание госэкзаменов и защиты дипломных работ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ацы аз каст чи нӕ фӕуд кӕны, уыдон та фӕлварӕнтӕ дӕтдзысты фӕззӕджы. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Гуырдзыстон дарддӕр архайы паддзахадон арӕныл уавӕр фӕкарздӕр кӕнынмӕ чи ӕркӕна, ахӕм провокацитӕ аразыныл, банысан кодта нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ. Фӕткхалыны цаутӕм ӕмбӕлон хъусдард не здахы Евроцӕдисы цӕстдарджыты мисси дӕр, кӕцыйы комкоммӕ хӕс у ӕндыгъд уавӕр фӕлӕмӕгъдӕр кӕнын. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты фылдӕр катай ӕппары уыцы мадзӕлтты Евроцӕдисы цӕстдарджыты миссийы кусджыты активон хайадист. Уыдон иунӕг цау дӕр нӕ ауадзынц провокацион архайдтыты хайад райсыны тыххӕй. 25 майы ӕхсӕвы Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы наряд срегистраци кодта Цхинвалы районы Ксуисы хъӕумӕ ввахс паддзахадон арӕны сӕрты Гуырдзыстоны полицийы кусджытӕ ӕмӕ Евроцӕдисы цӕстдарджыты миссийы минӕвӕртты ӕнӕзакъонӕй ӕрбахизыны факт, банысан кодта комитеты пресс-службӕ. Дыууӕндыккӕгӕм майы Гуырдзыстоны полицийы кусджытӕ радон хатт фехӕлдтой нӕ паддзахадон арӕны режим Цхинвалы районы Хелцуайы хъӕумӕ хӕстӕг. Уыдон нӕ республикӕйы территоримӕ ӕрбахызтысты 200 метры бӕрц. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы наряды комкоммӕ бафӕдзӕхсты фӕстиуӕгӕн уыдон ацыдысты республикӕйы территорийӕ, банысан кодтой комитеты. Уагдоны пресс-службӕ ма нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, 2011 азы Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы нӕ арӕнгӕрон службӕйы наряд кӕй ӕрурӕдта миссийы минӕвӕртты къорды, кӕцытӕ басастысты, зӕгъгӕ, Ирыстоны территоримӕ ӕрбахаудысты ӕнӕнхъӕлӕджы, уымӕн ӕмӕ фесӕфтой ориентировкӕ ӕмӕ фӕдзӕгъӕл сты. Афтӕмӕй та уыдон се ппӕт дӕр ифтонг уыдысты навигацийы нырыккон прибортӕй. Ацы аз уавӕр ногӕй фӕлхатт цӕуы. Гуырдзыстоны тыхон структурӕтӕ дарддӕр дӕр фӕлварынц нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн арӕныл хицӕн бынӕтты ног цӕстдарӕн постытӕ сӕвӕрыныл, банысан кодтой комитеты пресс-службӕйы. Гуырдзыстоны полици скъуыддзаг кӕны Ленингоры районы Дзеглеуы хъӕумӕ ӕввахс пост сӕвӕрыны фарст. Нӕ бӕстӕйы территорийыл Гуырдзыстоны полицийы кусджыты ӕмӕ Евроцӕдисы цӕстдарджыты миссийы минӕвӕртты ӕнӕзакъонӕй уӕвынад ӕмӕ нӕ паддзахадон арӕныл ног быцӕуон пункттӕ саразын ахъаз кӕнынц конфликты эскалацийӕн. Уавӕр ма карздӕр кӕны уый дӕр, ӕмӕ Гуырдзыстоны фарс кӕй кӕны агрессивон информацион архайд ӕмӕ парахат кӕны ӕрсидтытӕ. Уыдон нысан та у Хуссар Ирыстоны ӕмӕ арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕуты цӕрджыты алыхуызон нысӕнтты тыххӕй паддзахадон арӕны сӕртыл ӕнӕзакъонӕй хизын. Уыцы рӕстӕджы хынцыд нӕ цӕуы вазыгджын эпидемиологон уавӕр. Комитеты банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ паддзахадон арӕн ис лӕмбынӕг хъусдарды бын, цӕуы ӕмбӕлон хъахъхъӕд ӕмӕ арӕны режим фехалджытӕ дзуапп раттынц закъонмӕ гӕсгӕ. Четхъоты Регина, Гӕдзаты Елена, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы районы хицӕн хъӕуты нуазыны доны проблемӕ ацы аз скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Куыстытӕм ӕрӕвналдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Уӕдмӕ уал ацы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц хъӕутӕм фӕндӕгты арӕзтадыл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Скъуыддзаг цӕуы Цхинвалы районы Арцеу, Къостайы хъӕу, Дменис, Гром ӕмӕ Къохаты хъӕуты цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны фарст. Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ дон хӕссынц хъӕуы кӕрон цы иунӕг суадон ис, уырдыгӕй. Бирӕтӕ та ласынц ӕндӕр рӕттӕй, фӕлӕ алкӕмӕн ахӕм фадат нӕй. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыддӕр фӕндаг байгом уа, афтӕ ӕрласдзысты арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕрӕвналдзысты дон рауадзыны куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Шлангtäter problema väl isme för doktor fi gom ofta slangen där är ju där lasta. Rödostem kussen glavnine nu artsivne ni protingit ofta strkautai artsi khita guru vonadmini. Momesat der grom gromema menagum der diste kohate sadun када цайца ум исар Радзабай, ну, головной сооружение розино гу кеннект ez mesцам majd abasztani, afte gitsen kevdot me huikum es arozan me mengei. Momentum kuregden csiderittem kus телевидение каве адам хистerte. Донет хецан сордам думер роц феле ставрошат кемец курегден загат меней камиса советте камистецeste dur roц феле кецер розам икун незудам мох. Оцинкецер роцтemme. Хъӕутӕм уадзынц донхӕры дон дӕр. Ныры рӕстӕджы цӕрджыты фылдӕр сӕ цӕхӕрадӕттӕ донхӕр кӕнынц нуазыны донӕй, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн нӕ фаг кӕны. Мамытаты Вахтанг бахатыд, донхӕры дон кӕдӕм нӕ цӕуы, уыцы хъӕуты цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой сӕ хъастимӕ районы администрацимӕ. Цхинвалы районы ма азы райдианӕй кусынц хъӕутӕм фӕндӕгты арӕзтадыл дӕр. Ныридӕгӕн уал хӕрзарӕзт ӕрцыд Присы хъӕумӕ фӕндаг. Ӕввахс рӕстӕджы ахӕм куыстытӕ фӕуыдзысты Гудзабар ӕмӕ Мамысонтӕйы хъӕумӕ фӕндӕгтыл дӕр. Агъиздиста фӕндагмӕ, онат уртъиу фӕндагмӕ. Онат уртъиумӕ джермӕ, уыдон нундӕрнӕ ниткӕнинаг тынг цӕффихалдысты, тынг ӕвзӕр кӕвдотӕ димӕ цӕффихалдысты. Ami цъус курдиаттӕ риучги тынг ӕвзӕр диснизмӕ. Ма уыдон нӕ мӕнг хъуамӕ саразӕм хирен. Афтӕ куырнеты дӕр фӕндӕгтӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр аразынц уый тыххӕй, цӕмӕй хъӕуты цӕрджыты царды уавӕртӕ фенцондӕр ӕмӕ фӕрогдӕр кӕной. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут 25 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 13 градус. Дзауы районы дӕр асӕст боныгъӕд, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 10. Къуайса ивгӕ асӕст, бонӕй 19 градусы, ӕхсӕвы 9. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, бонӕй 23 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.